tsuas siv txuj siv txuj tso, ib yam, ib yam, ib yam, ib yam, ib yam, nyob rau no, ib yam, ib yam, ib yam, ib yam. Yawg hluas, yog koj tab tom ua dab tsi, koj puas paub na, hnub no wb mus yos noj, wb mus pom ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj zoo nkauj tas zog li hov, yog dab wb muab txhom los nyob rau tod, mus saib seb koj puas nyiam, yog koj nyiam thiab no ces coj los ua niam yawg hlob ntag hos, yog koj tsis nyiam thiab ces tso rau yawg dab thiab kuv wb ntag hos. Ha, hluas nkauj no los ua li nyob rau qhov twg, coj mus saib seb. Tau ntev lawm tsis tau ntsib poj niam lawm, pw txob xeb li no li, mas heev li lawm hos. Ok. Ces lub sij hawm thaum uas ob tug nyab uas yog yawg daj thiab yawg liaj nkawd ntes tau Xeev Laus tus ntxhais nkauj ntawd los lawm, nkawd thiaj li tau coj rau nkawd tus yawg hlob saib seb puas nyiam, yuav coj los ua niam yawg hlob no ntag. Ces lub sij hawm thaum uas nkawd tus yawg hlob pom uas yog Xeev Laus tus ntxhais ntawm no, ces nkawd tus yawg hlob kuj tau nyiam kawg nkaus. Yog li no, nws thiaj tau yuav Xeev Laus tus ntxhais ntawm no ua nws tus poj niam lawm. Koj niam, sab dhau lawm, tso peb cov cai peb noj seb ib pliag tso. Txiv Xeev Laus, tos kuv thiab. Ntsuag, yog koj sab, tus xav tias ntshe koj ua nyav kub nyav quav tas lawm no, ua cas koj tseem txog ntawm ko thiab? Ua li koj puas pom kuv tus me ntxhais no? Yog kuv kawg txiv Xeev Laus, koj tus me ntxhais los pom kawg. Lub sij hawm thaum dej poob tag rau hauv dej lawm, ces tus yawg nyab ntawd thiaj li txhom kiag koj tus me ntxhais mus lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj tau poob rau hauv dej lawm thiab, ces kuv kuj tsis paub hais tias tes tus yawg nyab muab koj tus me ntxhais tom noj lawm los. Yog koj niam, yog tias muaj tseeb li Ntsuag hais ces, tsam no ces wb tus me ntxhais ces ua nyav kub nyav quav tas lawm, ntshe wb yuav tsis tau vauv lawm. Koj yuav li cas koj txiv? Zaum no wb tus me ntxhais yuav tsawm ua nyav kub nyav quav li tiag li los. Ua cas leej twg yuav tuaj qw los vaj vaj ua rau kuv tsis tau zoo pw li ne? Kuv sim mus xyuas seb yog dab tsi ne. Ua cas tib neeg yuav txawj loj li ntawm no yog qhov twg lawm no? Sab ntshe leej twg no, yog cov li ntsej muag neeg no xwb los sav. Vaj nws kwv kawg tsau plab xwb los yus dag. Txiv Xeev Laus, tsam no tshaib plab kawg li lawm, kuv xav tias peb mus nrhiav dab tsi noj tso no. Tso no sav. Kwv tij txiv Xeev Laus, tsov caum tuaj ces tuag ntag hos. Kwv tij. Koj txiv, tos kuv thiab. Koj niam. Txiv Xeev Laus, yog koj quaj los yog koj tab tom luag no? Koj tsis pom los hais tias kuv tab tom quaj no na? Txiv Xeev Laus, tsis txhob quaj quaj li. Txawm hais tias niam Xeev Laus rau tsov muab tau lawm los mam li nrhiav dua tus tshiab, poj niam tseem tshuav coob coob na. Yus yog tus txiv Xeev Laus na pheej yuav txhawj dab tsi na? Yog tub ntsuag yog li kuv mas thiaj li txhawj pom. Yog kuv xwb. Tsis txhob ntshai.